No, non ce l'ho, ce l'ho più quell'altro Non ce l'ho Sì, per fare altre cose E' figa, prima o poi cadono, eh Adesso mi dà la sua, aspetta A parte che questi sono noccioli Secondo me mettilo lì e basta O qui o di là, anche di là le puoi buttare Però questi fanno un appogno della madonna Buon, buon, basta Smarcia Buon, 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 buon